Hagfræðingur segir lítið svigrúm fyrir vaxtalækkanir í ágúst þrátt fyrir að verðbólgan hafi ekki mælst minni í rúm 2 ár. Stýrivextir hafa verið óbreyttir í 11 mánuði. Hjálparsamtök óttast enn meiri útbreiðslu sjúkdóma á Gaza með hlýnandi veðri í sumar. Fjöldi fólks neyðist til að búa í tjaldbúðum þar sem sorp hefur ekki verið hreinsað mánuðum saman. Ný 30.000 fermetra bygging fyrir tækniskólan á að rísa innan 5 ára í Hafnarfirði. Áformin voru kynnt í dag. Skólinn þurfti að synja mörg hundruðum skólavist í haust vegna mikillar ásóknar. Tilraunaboranir eru hafnar á hálendinu fyrir ofan Búrfellsvirkjun þar sem til stendur að setja upp alltaf 30 vindmyllur sem framleitt gætu 120 megavött af rafmagni. Þær gætu farið að snúast haustið 2026. Umferð skemmtiferðaskipa mikil í Eyjafirði þessar mundir. Skipstjóri á hafsögubátnum Seyfi þeytist á milli skipa með hafsögumenn til og frá borði. Gott kvöld. Verðbólga undir 6% í fyrsta sinn í rúm 2 ár. Það þó ekki mikil ástæða til bjartsýni og staða Seðlabankans til að lækka vexti þröng að mati hagfræðings. Verðbólgan mælist nú 5,8% og hefur því lækkað rúm 3% á einu ári. Ýmislegt bendir til þess að verðbólgan ætli þó að verða þrálátari en vonir stóðu til. Já, þetta er að gerast hægar en við vorum að svona vonast til og það eru bara margir þættir sem spila þar inni og við sjáum fyrir okkur svona að fram á haust að þá verði verðbólga svona eitthvað milli 5,8 og 6% þannig að svona nær horfurnar að þá er hún ekkert að fara að breytast mikið verðbólgan og kannski þá lítið svigrúm fyrir Seðlabankann til þess að lækka vexti þegar verðbólga er ekki að koma jafn svona sannfærandi niður eins og þau vilja sjá hana koma niður. Ýmsir liðir eru áberandi í verðbólgutölunum, meðal annars ferðaþjónusta sem Lilja Sólveig segir í takt við allar spár og viðbúið á þessum árstíma. En önnur atriði skýra betur hvers vegna það gengur svona illa að ná verðbólgunni niður. Nú húsnæði þetta vegur ennþá þungt í verðbólgu og þrátt fyrir að við séum að sjá núna breytta aðferðfræði að þá munu þessar hækkanir sem hafa verið undanfyrir misseri fylgja okkur inn í árstakti verðbólgunnar. En það líka aðri liðir sem að spila stórt hlutverk eins og þjónustan, þá opinber þjónusta sem hefur verið að hækka mikið. Peningastefnunefnd Seðlabanka Íslands kemur saman í ágúst næstkomandi, en stýrivextir eru enn 9,25%. Ertu bjartsýn á það að vexti verið lækkaðir í ágúst? Með við hvernig við sjáum svona verðbólgu þróast næstu mánuði, að þá sé ég ekki að sé mikið svigrúm fyrir Seðlabankann til þess að lækka vexti í ágúst. Þegar þau hittust í maí að þá var verðbólga 6%, núna er verðbólga 5,8%, þannig að svona í stóru myndin er ekkert mikið búið að breytast. Eins og kom fram í fréttinni, þá hefur verðbólgan verið afar þrálát undanfarin misseri. Ársverðbólga mældist 9,5% í fyrra vor og var komið niður í 7,7% í lokárs. Þegar kjarasamningar voru undirritaðir á almennum vinnumarkaði í mars, stóð verðbólgan í 6,8%. Sami var hóflegar launahækkanir til að ná tökum á verðbólgunni, stuðla að lækkun vaxta og þannig draga úr greiðslubyrði almennings. Verðbólgan hefur vissulega lækkað 1% frá undirritun kjarasamninga, en stýrivextir hafa hins vegar haldist óbreyttir. Þeir voru hækkaður upp í 9,25% í ágústi fyrra og það var 14. stýrivaxtahækkun Seðlabankans í röð. Þrátt fyrir minnkandi verðbólgu hefur peningastefnunefnd bankans ekki talið tímabært að hefja vaxtalækkunar ferli. Næsti vaxta ákvörðunardagur bankans er í lok ágúst. Og Valur Grettisson fréttamaður er í húsnæði Alþýðusambandsins. Hver eru viðbrögð verkalýðsfélaga við þessum fréttum? Já, ég er hennar með forseta ASÍ, Finnbjörn Hermannsson. Það er kannski fyrst að spyrja bara, menn er ekki með bjartsýnir á að það lækki stýrivexti núna í ágúst. Hvað finnst ykkur þetta? Ég er ekki sammála því vegna þess að við lögðum grunninn að þessar lækkun sem búin að vera núna á verðbólgunni, við erum komin niður fyrir 6%, við erum undir 4% í verðbólgunni án húsnæðisliðar. Það er húsnæðisliðurinn enn og aftur sem er að trufla okkur og það er orðið svona vítahringur að við byggjum ekki nóg og ástæðan fyrir því er annars vegar náttúrulega bara lóðaskortur og ríkið verður og sveitarfélögin verða að koma þar sterkt inn og hins vegar er það kostnaður og þar er vextirnir langhæstir.
Þannig að með því að halda vöxtum óbreyttum eða lækka á ekki verulega, þá erum við að viðhalda ástandinu eins og það er í dag. Og þannig að ég sé ekkit annað í spilunum heldur en að Seðlabankinn muni lækka vextina. Nú þetta var gert ákveði svona, ég var að segja, samkomulag á milli launþeganda og svo þetta samtaka atvinnulífsins og ríkisins að vextir yrðu að lækka. Þið voru með hóflegar launahækkanir sem þið fóru fram á að samiðum. Myndi þetta breyta einhverju eða myndu ekki lækka vextir núna í ágúst? Að sjálfsögum mun þetta breyta vegna þess að þetta að kirkja mjög mörg heimili er að flýja aftur í verðtryggða vexti sem gerir það verkum að það hefur ekki áhrif allavegna eða vextirnir hafa ekki áhrif þá á lánin en þetta náttúrulega stórkostlegu tilflutningar á eignum þegar að menn eru komnir í verðtryggð lán þannig að það er ekki góður svona gott fyrir heimilin en aftur á móti var þetta samningur sem að við gerðum eins og þú segir með mjög hóflegum launahækkunum og það sem að er að gerast núna það eru allir einfaldlega að setja allar sínar hækkanir út í verðlagið og það er væntanlega vegna þess að menn eru með þessa væntingar sem er verið að tala núna að ef að verðbólgan heldur áfram sem horfir að þá halda allir áfram að setja sitt út í verðlagið en almenningur er fastur með sína launahækkanir. Takk fyrir það. Þá veitum við það, þetta er að kirkja heimilin, þetta er greinlega þungt augljóslega en yfir til ykkar aftur. Takk fyrir það, Valur. Nær engin sorphirða hefur verið á Gaza síðan í október og hafa haugar hlaðist upp víða í tjaldbúðum. Fólk býr því innan úrgang og rottur með tilheyrandi hættu á útbreiðslu sjúkdóma. Ekkert lát er á neyð almennings á Gaza og enn berst ángað sáralítið af neyðargögnum. Nær alla íbúa Gaza skortir mat og 500,000 manna sveltur. Vopnahlé virðist ekki í sjónmáli. Mikill meiri hluti íbúa hefur neyðst til að leggja á flótta undan árásum Ísraelshers. Í Deir al-Bala fyrir miðju Gaza hefur sorp ekki verið sótt lengi enda innviðir í rúst. Úrgangur safnast saman í flóttamanna búðum og víðar. Hjálparsamtök segja að tilfellum lifrarbólgu A hafi fjölgað. Farið sé að hlýna í veðri og að óbreyttu aukist líkur á útbreiðslu kóleru. Staðan svo sama í Núseirat þar sem fólk neyðist til að drekka óhreint vatn og búa á skorp og sorpmenguðum stöðum. احنا تعبنا صارت معنا كبد وبائي صار معنا امراض انا اليوم عمري 21 سنه ابدا اشوف حياتي صارت قبال الزباله كنت عايش في دارنا مبسوط اشتغل اجيب اكل لاهلي عايشين ومرتاحين ومبسوطين فالمجاري الله يعزكم قتلتنا Rúmlega tvítugur karlmaður Ásgeir Þór Önnursson var dæmdur í Héraðsdómi Reykjaness í dag í 5 ára fangelsi fyrir tilraun til manndráps. Hann ruddist inn á heimili í Hvaleyrarholti í Hafnarfirði á aðfangudagskvöld og skaut 6 sinnum úr skammbyssu að 8 ára stúlku og föður hennar. 2 samverkamenn hans hlutu vægari dóma, annar þeirra, Breki Þór Frímannsson, var dæmdur í 30 mánaða fangelsi og hinn hlut 1 árs skilorðsbundin dóm. Nýr tækniskóli rís í Hafnarfirði eftir 4 til 5 ár. Samkomulag þess efnis var undirritað í dag. Forseti nemendafélagsins er spennt fyrir breytingunni, margt sé úrelt í gamla skólanum. Tækniskólin er núna í 8 byggingum og 5 stöðum á höfuðborgarsvæðinu. Samkvæmt nýju samkomulagi sem var undirritað í dag verður breyting þar á. Ný 30.000 fermetra skólabygging fyrir 3.000 nemendur á að rísa við Flensborgarhöfn í Hafnarfirði við hliðina á húsi Hafrannsóknastofnunar. Þetta mun kosta á 3 milljarða. Ég mjög spennt fyrir þessu og ég mjög bara áhuga sem að sjá þessa byggingu rísa.
Það hefur alltaf verið pínu vesen að þurfa að flakka á milli bygginga eins og úr Hafnarfirðinum og í miðbæinn. Pípulagnir voru bara það sem stóð mest upp úr fyrir mér. Mér fannst þetta mest að vinna með höndunum og það er svo mikil nákvæmni falin í þessu. Og ég er með pínu nákvæmni áráttu. Pípulagningar eru kenndar í Hafnarfirði. Eva Karin segir að þar sé hægt að bæta margt. Umhverfið mjög dautt, húsgögn úrelt, námsbækur úreltar. En þetta verður bara ótrúlega spennandi að sjá nýtt líf bara á tækniskólan. Og hvenær á þetta verða veruleika? Bjart sín plön eftir 4 ár og en alls ekki lengra en 5 ár. Tækniskólinn er löngu sprunginn. Árlega er mörg hundruð nemendum synjað skólavist vegna mikillar aðsóknar og í ár er engin breyting á því. Ég bind bara mikla vonu við að við getum fjölgað í millitíðina áður en við förum í nýtt húsnæði. Það er alltaf hægt að finna leiðir. 4 strákar voru innritaðar á móti hverri stelpu í tækniskólan í haust. Eva Karin segist finna fyrir því að það halli á konur í stéttinni. Ég held að það sé kannski eina eða tvær önnur kona á öllu byggingarsvæði sem við erum á einmitt núna. Maður hefur stundum fengið einhver skýta komment að fólk heldur að maður veit ekki neitt og veit ekki hvað maður sé að gera. Þá svara maður bara fyrir sjálf sig, sko. Bingo. Þetta er nákvæmni áráttan. Tveimur mönnum var bjargað við Bakkavör á Seltjarnarnesi á 6. tímanum í dag eftir að þeir féllu af sæþótu. Öðrum mannanna tókst að synda í land en hinum var bjargað á björgunarbát. Líðan þeirra er góð að sögn varðstjóra hjá slökkviliðinu. Þeir voru fluttir með sjúkrabíl á sjúkrahús til skoðunar. Mikill viðbúnaður var tíma vegna slyssins. Þyrla landhelgisgæslunnar var send út auk sjóflokka björgunarsveita í Reykjavík. Kafarar tóku líka þátt í aðgerðinni. Rannsóknir eru hafnar á jarðlögum til að undirbúa uppsetningu á allt að 30 vindmyllum við Þjórsá. Þær gætu farið að snúast haustið 2026 og framleitt allt að 120 megavött. Viðræður við framleiðendur vindmylla eru hafnar. Hér á hafinu, rétt norðan við Búrfellsvirkjun í Þjórsá, eru 2 vindmyllur. Þær eru 55 metrar á hæð en getur á fyrir því að 9 vindmyllunar verði allt að 100 metrar á hæð. Og margfalt öflugri. Búrfell er neðsta virkjunin í Þjórsá. Fyrir hugað er að reisa 9 vindmyllunar eilítið norðan við það 2 sem nú snúast rétt sunnan við Sultartangalón. Og nú sjáum við fram á að vindurinn sé að fara að verða okkar svona þriðja stoðin í orkuöflun. Harðsnúnir bormenn eru búnir að koma sér vel fyrir með allt sem þarf í úthald á hálundinu. Það þarf að rannsaka. Kanna hversu gott þetta hraun er og hversu öruggt það er fyrir að vera hérna undirstöð fyrir þessar alltaf 30 vindmyllur. Hvernig gengur að bora? Það gengur bara ágætlega. Var hérna á erfitt að byrja en þetta er alltaf að koma. Svo er þetta búið í september. Hér má sjá hvernig myllunum verður dreift svæðið sem eru 18 ferkilómetrar. Svörtu línurnar eru vegstæði. Þá áformum við að virkjanaframkvæmdir geti hafist hér næsta vor. Nú þegar hefur verið haft samband við hugsanlega vindmyllu framleiðendur, endanleg, stærð þeirra og umfang, fer eftir því hvað kemur út úr útboði. Að þetta er ekki engungu samningur sem framleiðslu og uppsetningu á þessu vindmyllum heldur mun því fylgja líka þjónustu samningur. Þannig að það er þessi framleiðandi mun koma að því að reka þessu vindmyllur. Og þá vestur haf, því það er spenna í loftinu í Bandaríkjunum, enda það styttist í kappræður Joe Biden og Donald Trump sem hefjast klukkan 1 í nótt á íslenskum tíma. Þetta verður í fyrsta sinn sem sitjandi forseti landsins mætir fyrirverandi forseta í kappræðum í sjónvarpi. Undirbúningur stendur sem hæst hjá CNN sjónvarpsstöðinni í Atlanta. Frambjóðundirnir takast á í 90 mínútur. Kappræðurnar eru taldar þýðingamiklar fyrir frambjóðuna, enda mjótt á munum samkvæmt könnunum, en eru rúmir 4 mánuðir í kjördag. I'm definitely going to watch it. I'm looking to see just how Biden, if he remembers, and if Trump acts a fool. And I have no interest in watching it at all on TV. And why you are? I'm angry at both sides. I mean, I feel like it's a pretty significant event to not watch. So I probably will watch it. I don't know. It'll probably make me feel worse than better, but we'll watch it anyway just to make an informed decision in November.
How should I handle him? Should I be tough and nasty? Or should I be... She said, no. Should I be tough and nasty and just say you're the worst president in history? Or should I be nice and calm and let him speak? Fylgi Sjálfstæðisflokksins mælist sögulega lágt í skoðanakönnun Maskínu sem hann birti í gær. Formaður flokksins segist ekki ánægður með svona niðurstöður en hann sé ekki að íhuga stöðu sína. Sjálfstæðisflokkurinn mælist með 14,7% af fylgi í nýjustu skoðanakönnunu Maskínu sem birt var í gær. Já, þetta hefur verið þannig í mælingum undanfarið að við höfum verið lægri heldur í síðustu kosningum og ég þekki ekki svo sem neina sérstaka skýringar á þessari tilteknu könnun. Þær geta verið misjafnar og maður þarf líka að horfa á skekkjumörkin. En við erum auðvitað ekki ánægð með svona mælingar og þurfum að huga því hvernig við getum lyft okkur aftur upp fyrir kosningar. Flokkurinn missir tæplega 3% frá síðustu mælingu hjá Maskínu. Ert þú að hugsa íhuga stöðuna í ljósi þessara kannana? Nei, það ekki gera. Samanlagt fylgi í ríkisstjórnarflokkana eru 30% í könnuninni. Formaður Framsóknarflokksins skrifaði grein í Morgunblaðið í dag þar sem segir að ríkisstjórnin þurfi ekki að vera skemmtileg til að ná árangri. Þau fræ sem ríkisstjórnin sáir í upphafi kjörtímabils verða að blómum í lok þess. Við sjáum þetta í öllum ráðuneytum að þar er semst afrakstur vinnu heils kjörtímabils að koma í ljós. Þannig að það er nú það sem ég að vísa til. Framsóknarflokkurinn fengi 10,2% samkvæmt könnuninni ef gengið yrði til kosninga í dag. Við höfum auðvitað verið að sjá að þá hefur við verið að mælast á því bili í dálítið langan tíma. Það er auðvitað ekki ásættanlegt fyrir flokk sem að fekk yfir 17% í síðustu kosningum. Ég sé hins vegar ef ég ber saman við önnur lönd í kringum okkur að ríkisstjórnir eru óvinsælar. Það eru erfiðir tímar í samfélagunum. Hamingja ungs fólks mælist mest í Litáin, forsætisráðherra landsins, telur ástæðuna þá að ungt fólk hafi úr óteljandi möguleikum að velja. Það sé andstætt við æsku foreldra þeirra. Hamingjuskýrslan eða World Happiness Report er gefin út árlega og í ár mældust Litáarðir hamingjusömustu hjá fólki yngra en 30 ára. Hamingjuskalinn nær frá 0 upp í 10 og fengu Litáar 7,76 stig. Hún byggir á Gallup-könnunum þar sem fólk metur eigin hamingju og á efnahags- og félagslegum gögnum. I think the main answer was that in Lithuania there are so many opportunities for a young person to be what he or she wants to be, to choose a path for your life, for your career, to exploit your personality, creativity and flourish. Forsætisráðherrann var hér á landi í vinnuheimsókn á dögunum og ræddi meðal annars haminguna. Litáen væri langt í frá eina ríkið þar sem ungt fólk hefði úr mörgum möguleikum að velja. Þar sem gerir tilfelli Litáens sérstakt sé að þannig hafi það ekki alltaf verið enda landið verið undir oki Sovétríkjanna. Þegar hún sjálf var unglingur fyrir 40 árum hafi fólk ekki mátt tjá skoðanir sínar. Your future was planned by some central planning. So now this complete changeover and this new generation that was born in the independent state, they feel themselves completely free. And I think this is the biggest asset and this is something that make them feel happy about their daily lives. Because they can choose where they want to study, they can choose where they want to travel, they can choose whom they want to love. And this is so different from the life of most of their parents. Getur verið að vegna fortíðarinnar skilji ungt fólk í Litáen betur en aðrir hversu hverful hamingjan geti verið. Simonite segir erfitt að gera sér grein fyrir því hversu mikinn skilning fólk hafi á sögu sem það hafi ekki upplifað heldur aðeins hirtum. But there are still many people who can tell you like first hand. And I think this is something that makes countries in the region a little bit different from the countries in further west. I would not say that better because this is just a different reality. Það er í nógu að snúast þessa dagana hjá hafsögumönnum á Akureyri. Tími skemmtiferðaskipa stendur nú sem hæst og mikilvægt er að þeim sé fylgt til og frá bryggju svo öryggi sé tryggt. Þetta er alþjóðlegt merkja flagg sem þýðir að ég er með hafsögumönnum borð.
Dráttabáturinn Seifur stoppar stutt við bryggju þessa dagana þegar umferð skemmtiferðaskipa stendur hvað hæst við Eyjafjörð. Þegar fréttastofa kíkt borð var skipstjórinn í þann mund að leggja af stað með hafnsögumann sem koma þurfti borð í skemmtiferðaskip sem var á leið að bryggju. That is correct. I'm on board the tugboat to Seifur. Við segjum bara góða ferð. Takk. Nú eru þessi tvö skip að fara að mætast. Við erum búin að skila hafnsögumanni í skipi sem er að fara inn. Og ég fer beint í þetta skip sem er að koma út til að sækja hafsögumann sem er þar um borð. Og þessi ágæti bátur sem við erum á, hann verður svolítið tilkomið lítið þegar við erum komið svona upp að þessum flenni stóru skipum. Alltaf 17 skip á viku koma til hafnar á Akureyri þessar mundir svo í nægu að snúast. Já, þá þetta oft bara frá 5 á morgnana til 10-11 á kvöldin, sko, stundar lengur. Og það var lítið til veðurs. Það vaxandi norðanátt í kvöld og nótt með rigningu norðaustan og austan til. Á morgun verður norðvestan hvassviðri á norðaustan og austanverðu landinu og sumstaðar slægir storm á Austfjörðum og sunnanundir Vatnajökli. Gular viðvaranir verða í gildi fyrir suðaustanverðlandið. Vestan til verður skaplegra veður og ætti að sjást í sólar. Hiti 5 til 18 stig, mildast á Suðurlandi. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttunum sem að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Þrír leikir voru spilaðir í bestu deild karla í fótbolta í kvöld. Fram hafði ekki unnið deildarleik síðan í byrjun maí fyrir leik kvöldsins við Vestra. Afrekstjóri ISI vonast eftir duglegri hækkun á afrekstyrkjum til íþróttafólks á næstunni. Og kvennalandslið 20 ára og yngri handbolta var hársbreidd frá því að komast í undanúrslit á HM. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá ætlum við að renna yfir það sem er helst í þessum fréttatíma. Hagfræðingur segir lítið svigrúm fyrir vaxtalækkanir í ágúst þrátt fyrir að verðbólgan hafi ekki mælst minni í rúm 2 ár. Stýrivextir hafa verið óbreyttir í 11 mánuði. Hjálparsamtök óttast enn meiri útbreiðslu sjúkdóma á Gaza með hlýnandi veðri í sumar. Fjöldi fólks neyðist til að búa í tjaldbúðum þar sem sorp hefur ekki verið hreinsað mánuðum saman. Ný 30.000 fermetra bygging fyrir tækniskólan á að rísa innan 5 ára í Hafnarfirði. Áformin voru kynnt í dag. Skólinn þurfti að synja mörg hundruðum skólavist í haust vegna mikillar ásóknar. Tilraunaboranir eru hafnar á hálendinu fyrir ofan Búrfellsvirkjun þar sem tilstendur að setja upp alltaf 30 vindmyllur sem framleitt gætu 120 megavött af rafmagni. Þær gætu ferð að snúast haustið 2026. Umferð skemmtiferðaskipa er mikil í Eyjafirði þessar mundir. Skipstjóri á hafnsögubátnum Seifi þeytist á milli skipa með hafnsögumenn til og frá borði. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is. Hann uppfærður allan sólarhringinn en við minnum líka á rúf appið. Þessum fréttartíma lokið, verið sæl. Annað kvöld á RÚF. Dunhagi 11. Tilraunakennd mynd frá 2023 eftir Magnús Leifsson sem samanstendur af þremur senum sem fjalla á einhvern hátt dauðan. Drengjakórinn. 12 ára vandræðagemsi er með eyra fyrir tónlist og pabbi hann sendir hann í fínan heimavistaskóla fyrir kórdrengi þar sem hann blómstrar og stefnir brátt í fremstu röð söngvara. Shakespeare og Hathaway, breskur sakamálaþáttur hið sérkennilega tvíeyki Luellu Shakespeare og Frank Hathaway, einkaspæjara sem fást við margvísleg sakamál. Dagbók Bridgetta Jones